que cengsi ke ilitum Bible ke kopilo. Adun tu si arnam ke kopilo. Laso dun ke munit la pen soitan ke komat lo. Jesu ke komat lo. Laso api theng parpan ke kopilo. Alam hei hei litum chathan la pen chardi long tang. Pini ke nili nang litum apan ke thanji nili ning ke hangke. Jesu Christo awi. The blood of Jesus Christ. Jesu Christo theng parpana thak awi kachipabuke ilitum apap hey hey akadia kelongji lapen arna madung ilitum aphan keding meme atheng kapemanji aphando ibri yang ning pisir kep ingkorani pula wi pabu bete hada kadia awe. We alone see chethe tadu. Life is in the blood. Jivon tejot he thake. Livi kretoksi kres yang ning solong pulo. Kereng api an apran achethe ke we along si do. Lapo si rat atum apap kapelo jisi we ke do an do wanalong kidung. At jiapan empua hukum pila. Via long si cetedo la pap ponlo. Ili pap ke klema hut ili tum kiti apan si ingdat lo. Roman ding pitrok ngkora thomlo pulo pap anam ke kiti. Pap anam ke kiti. Jesu amatang awi kachipabu pensi litum adai anam itu pindetlo. Ilitum alarsi alangli tila. Arnam penisipet kapaplangi apansi amatang amat athok ason chipidetlo. Jesu si ilitum aparman karkli athok amatang achite awi ka chipabu theng parpana thak chipidet tang laso pena joksi ili tumapan arnam pen isinna epeplang unlo Jesu awi pulotang te lake ili tum alangli hutur kalilo bonda alangli jirpolo alangli somar la pen alangli sopi mara tumlo Jesu ili tumapan kupisi eklem piteng loma. Etum ke kroy pena joksi. Deng tang. Pap ili tum achethe along. Kupisi klem. What sin does to our life? Pape amar jiwonot ki kore? Isi. Ili tumapan arnam pen pachekak. Separate us from God. Amak isoror pora prithok kore. Isaiah 59 verse 2. La nang tum apapsi arnam pen nang pachelo detang lo. Laki nang tum apap he aposi alangli nang tum akehang nang arjuje det lo. Pap se tum jong hele hang ta arnam etak tedet. Hini epan ake chokche pachemata tu bom lo. Make us feel guilty. Amak oporadhi অনুভব করায় Psalm 38 verse 4 Nepapsi kardik ang horason panglim choklo ne chechak un elo papsi ne papan po chechak un elo kethom ili tumapan soitansi edo pajong longbom allows Satan to accuse us
শয়তানক আমাক দুখারূপ করিবৰ অনুমতি দিয়ে পিমা ili tuma korte ya tuma pan narlusuni lapen jo pangthang adai ki tin bom abang atege soitan kai keta nang tung ke henu ki pu abang soitan hello pli piti nang ji pu hukum hang bom demands the death penalty amak mrittudondo dabi kore Ezekiel chapter 18 verse 4 pulo pap ke claim abang phusi ki thinangji abang lo hetu e hol la hello pap etu aphan eke claim pia kam ke la hello Kristo visi ilitum akenangji ason an epilo la hello Kristo visi ili tumakenang jia son an epilo atheke we ke arnam aphan the blood is for God tes isoror karone Kristo we ke arnam aron aphan aning pangsam pima aron kapang no adai ke kitu nang jia kenang do isia John ke thom priya long pulo pap ke aron ke kroy kre hello vi sili tum aron kaphang no aduk ke pho ate kithi nang ji pen nang cherai dun lo ke barang ning pi kre he ni along pulo kapawira bang the destroyer binah kari la so akleng aphan kapithi ji ke bang hut ke jo ke long dun ji aphan arnam Israel amuluka to aphan mere sak aso vi halatum ang hap along kihi ji aphan ahokum pilo laso mere sak aso lake mere sak aso Jesus Christo hello mo aphi ke bang jia bang aphan arjan arnam pulo nili vi theglong lote nang tumalong burwesi dam phit po tamane pathi the det po vi theglong lote arnam ka pavirji pen pejok po we ke kapajalang thu pet ji aphan claim fellowship restore hongo punor pratishtha arnamilitum aphan ko an ing hon loma lake epeklang lo elitum papi bom lang ahusi Kristo elitum aphan ajok thiro alangli vi pen ajok ilitu aphan non ke dhoromi pu elakhalo la aparta alang leli tu aphan arna maning ki thi penta epejok lo hallelujah romang ning pi pho na capsir ke balong ilitu aphan epeklanta vi ke ilitu aphan epejok tang ban ke do pen eche nam thuoi phit we are redeemed amak uddhar kora hol tejere amak uddhar kora hol Ephesians ning pc troxi along ilitum aphan than ilitum alangli atheke jisu pen kachelang petsi alangli we pen a jok ke jok long lo atheke arna militum apap hey dia tanglo arna makang ginso ko ana kethe atheke we ke munit aphan the blood is for men test to manuhor babe
VC Arnam upon aning papang samlo. Non la keli tumakamata akechok che an akapang thir penajok ining papang samlo. Vi ke munit apan lo. Vi ke akechok che doan pang thir. Munit atum kechok che doan pang thir. The blood cleanses from guilt. Teje oporat bur dhui diye. Ibri sir kep krip long pulo. Labang so apar Kristo vi claim un mulo. Alang liya methang amat. Ke choklim athok cheplang si ki jud un e akai anta ke dower kar jong pena jok. Arnam apan ili kardom kang dukthek ji apan Kristo wike ili tumalong pen alikawe aron at tang akam hey pekaksi ili tum aning ang tin pangthirlo. Munir apan VC e pangthir pon bom. The blood sanctifies us. তেজে আমাক শুদ্ধ কৰে Every chapter 13 verse 12 lasi Jisu ta amethang awi pen munit atum apab kapekak jisi rong supi ang tan thilo vi ke munit apan vi si arnam adung an evan. The blood brings us close to God. Teje amak isoror sororloi anile. Arnam supo penajok. Sining long le aphan amethang along kache wan thu jisi arnam pethikla. Theng parpana thak alang li sopo avi ki bu penajok. Lakatuk ave ason pen. Arnam Chepa methulo La pelason si Kadok kawe ason Atheke Pirte athak lapen sining athak ke do Ason anapan Arnam Amethang along Cheban thulo Ahud isike Nang litum Arnam pen helubing lo Lapen nang litum akihino akam ke claim Lapen akamatha Pen apod nang litum Arnam hotur cheplang lo. Bonta non ke Arnam nang litum pen chepa jir pothulo. Kolosya ang deng PC ang deng soing koi pen korani an lang lo te nang litum theglong pe mepo. Vi ke munir aphan. Vi si Arnam ang no kapate bok hai ajakong nang pilo. The blood gives us boldness to enter God's presence. Teje isoror kakholoi sapibor hahok dile. Lalo korte marli atum. Jesu kithi penajok elitum kangthir ne adim damlong pemelo. Alang le elitum aphan Kebeng ape anat pen atheke amethang abang arpum pen ajok isi kereng vera to war kimi itik pila lasi elitum ahok pet aning pen ke kroi kithir thip pen lapen edo dopu akamatha ke kaktang aning kachithing kling alang pen kaching lutang abang arpum pen Arn le arna madung damlo na. Ibrang ding pikep ang ding so koi pen korhani long nang atum lang lote theglong. Vi ke munir aphan. Vi si arnam amek ang den ke epechok lim. The blood perfect us in the sight of God. Teje amak isoror distit
নিখুঁত কৰিলে Ebriang ding pi kep krep klia long pulo pima alang lila isia thik pe na jok hala kapang thir tang atuma phan kai ke pechok lim tang lo lasi Kristo Jesu vi lake munir apan atheke we lake he is sarpo apan lo the blood is for the devil teje soitanor babe la so kaya long hi isar po akethen ne kachedan I ajaton lake korte atuma phan adai ki pihelo kapaklang nang bikreni ke lapen la son thot si Jisu akenang sot kurusar ke the akam ke claim alangli methang awi pen jok hi isar po phan chedan vi ke soitana phan Arna munida phan avi pc hi isar po abe pithur Arna munida phan Christo vi pc hi isar po abe pithurlo the blood puts God on man's side against the devil শয়তানৰ বিৰুদ্ধিতাৰ কাৰণে ঈশ্বৰে মানুহক তেজ দিলে Arnam jong sili tuma betang te matsi ephan hai unjima Arnam kang waitang atuma phan matsi adai tin unjima Arnam amethang amatsi halatuma phan dhoromui pu lakhalo tangte halatuma phan ko matsi ado pedo unjima baduta Jesu Kristo halatuma phan ado pedo de alang li thilot lo lapen la aparta reng thusi arnam ar e ana dol lapen ilituma phan arnam angno echuning ripiver arnam angno Kristo Jesu echuning ripiver romane pinar kep thongara sipan thongara philangate na tum theklong Jesu hala tum aphan avi ke chipa bua kam ke claim kedeng long tang atum an aphan ke hi isar po hala tum aphan atai ki tinji thang nat aja kong ave visi hi isar po kache pehempu aron aja kong anta pangjir det tanglo the blood dissolves all Satan's legal rights of ownership Teje Soitanor Hokolu Ain Hombondio Soktobur Dobong Hokori dire Kolosiang ning PC Krepilong Pulo La alang li sopo pena joksi Eli tuma phan epejok tanglo Pap an dia tanglo No more sins Pap abelo Kapejok Akam Kapejok akam puke kachenam to death upon kapejok akam puke kachenam to death upon lasi non ke ili tum hempu kimi abersidolo atege Jisu avi kachepabu pena joksi kipinangji ador anta pidet tanglo arnam amethang avi pen kenam tang amondoli mate ke kroy asong aphan ja pe me nang po ja pe me no mondoli ja pe me no akamang ning ping ko yang ning soing kor na kep along etum theklong atheke Kristo avi kupisi aphan evan piloma isi ning kang thir purity of heart শুদ্ধতা হৃদয় Kristo we the blood brings us purity of heart
ning kang thir se wan isia John isi troksia long pulo bonta jongsi alang lie akate ang bong kengkam chejor bom ason thotsi ilitum akate ang bong sidu tangte ilitum lahin akajalang do lapen alang li sopo jisu awi ilitum apap an pekaklo hini Kristo awi lake kijut un e achethe ewan pi epi eternal lives ononto jibon Jesus tes ononto jibon die the blood of Jesus Christ gives us eternal life John aneng pi throk aneng so phokera ga thom ban phokera phie long pulo Jesus hala tumhan pulo Neli nale tu maphan ahok pet si nang pulang. Nale tum jong si bunira sopo abang a ok lapen a vi junje tangte. Nale tum chethe abedetsi. Nili bang a ok kichu lapen nili vi ki jun abang ke kijutun ea chethe do. Lapen mo kijut arni nili alang liphan perengji piturji. V के एकेवान पी के आर्नम अदुंग कपतबोक VC इलेतु अफान आर्नम अदुंग कपतबोक long peplang approach to God is soroloi aha Efisazaning pi ni angdeng so krep priya long puno aprang hotke nangletum arnam pen chepelu wing lo Bonta non ke nang litum Kristo Jisu pen kacelang pet pen apot nang litum apan Kristo awi pen jok arna madung nang bantang lasi vi ke arna mapan lo vi ke Satan apan lo vi ke munir apan lo we ke itu apan arnam adung kedam ye pan ningkang thir ipilo kijudune chethe ipilo arnam adung kapate bokji apan ipilo Jesus Kristo awi kopia posi cipali loma lake arna mapan Satan apan lapen nepan talo pualam non nang lichinilo Kristo awi alam Neli anu kapre katu mapanta cethan po pusi neli bethang cepathek arnam neli phan neli pap kadiaji lapen papen nekapang thirji lapen hi sarpo akapisung pen nangkache raidunji pu akache chak alam neli che othip Nili ke othip kipu son athak pini nang lita labang son kipuji ninghang I hear to me people ma Kristo vi lake arnama phan Kristo vi lake hi isar po phan Kristo vi lake munid aphan Kristo vi penajo hi isar po akapisung pen ilito aphan eraidun etu malong hi isar po ekejong akeno an ala itu man kipija do an ado anta itu man piun people ma
Kristo Jisu avisi itu apan la pen campang tertang lo. Arna me herjume. Nale tawang puti na long. Nang tume hem tu na long. Anso se pedo dun lo nang. Kang tuine ni tum arnam. Jisu Kristo avi lake arnam apan talon. Jisu Kristo avi lake nephan talon. Munit apan talon. Jisu Kristo avi lage isarpo apan. Jisu Kristo avi penajo netum apan ningkang ter pilo ke jok pilo ke hai pilo arna masumar po alakha nitum apan lakhatan nituman ke judu ne che the pilo arna madunga petu bokji apa ja kong ni pilo hempula bangso hey labangso karju akorte lapen injira tum ahem tunalo non lapen kaike nang wipen pangthira jadun thapusi aher jumege peng set ki doji apansi halatuma sumar long asupi mar long halatuma purya long ape apo long an her jumege doji apansi jiso en penidang chordo an amen na senili na to apan itu sisi aku kardom pitelo kardom arnam herjume nang tumalong pedonang putot mo reje tong tulonang amen